Kan aldaw, bahayag ng mga taong nasa likod kan mga pareta, diskusyon kan mga isyu, katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yovit sa Tingog ning barangay. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Thorns on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Alright, sige, marheda pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. All down in the Lunes, Marso 10, 2025. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Chico Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod amigo sa radyo, Alwin Basidalio Bitalwin Double L. Ibahanin do ako, sundo kitang alas 8 din pagkaagang ngunyan sa programa. Siyempre duman sa mga drivers na takantabay po ngunyan na pagkaaga. Good morning po sa mga may birthdays ngunyan. Maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian naman, get well soon. Asin po tabi sa Gabos na mga nakatutok na kantabay po digdi sa satuyang programa. Marhay na pagkaaga sa Sendo Gabos. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na dainin na pinagbamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Mentras nakatutok digdi sa 1FM Legazpi. Simulcast man over DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Adi sige, ano po ang satuya ng mga istorya ngunya na pagkaaga, mga barita po ngunya na pagkaaga. Sabi kan Comelec, ang mga kandidato na makikisaw-saw sa pagtataw ng ayuda kakasuhan sigunyan sa Comelec. Mantang ang online gambling gustong halion kampirang senador. Nagkapirang media pagrulayan tapo tabi ini ano ang satuyang diretsos bilang taga-media na ngunyan baga po tabi dahil mainiton ang eleksyon, mainiton po tabi ang media. Mainit kami sa media at kasi ibagan sinasabi ko sa Indo na dapat na tumindog kita kung ano man ang dapat niya to na katindugan kita sa mga di kita po tabi sa industriya. Tangani po tabi na dai kita mabugtak sa peligro. Taram nindo pag nagkakaso kita do siyempre po ang korte ang tinatawaran talaga yan ng prioridad na day po masuhay ang diretsos kan media, yung freedom ka na media na magtaram, kundi kung kakasuhan ka, kakasuhan ka,
siyempre, masayang kaki-oras, masayang kaki-kwarta, gabos po tabi, malibong sa payo yan. An hapot digdi, kung ika po nagtaram, alimbawa po, nagtaram ka, nagsurat ka, nagbarita ka, nagkomentaryo ka, na an sa imong source po tabi is legit source, an hapot dyan, pwede ka bang kasuhan? Because ika po tabi, nagtaram ka lang on air, nagsurat ka lang, nailing ka po tabi sa social media. An sabi digdi, nabasa ko digdi po tabi, yung statement, may mga statement po na pinagpaluwas sa social media, yung issue po sa pag-divert kan 1.100 billion 1.2 something billion pesos na project daw dyan sa First District kan grupo ni Representative Saldico, asin po tabi ni First District ni Ako Bicol Party List Representative Hilbongalon. Ngunyan, ilinaog po tabi ito sa, I think, sa Manila Times. Sa Manila Times pinag-publish ni Rides Barcia, ni Rides, mga pagiribatayin sa media. Poon pa ka ito. Siyempre, magkakabiristo naman gabos na membro kan media mag-aramigo, siringkaan. Kundi sa panahon na ini, ano yan, nagkakabaranga-banga because kan politika, so iba maski sabihon ta po tabi na tumitindog ka lang as bilang media, at kasi pag ikataga media na nag-appeal ka sa politician, bako ka na po kaan media anapod 1/4 na lang. Bako ka na media 1/4. 1/4 na. Kasi paano ka pa magkakaigwanin kredibilidad bilang media kung nag-appeal ka sa sarong partikular na politiko? Yan ang naputi. Sasabihin ta po tabi na bako naman kita mga maninig. Bako naman kita mga maninig. Pag may inaabot sa tuya, kinukuha naman. Dahil man ako sa kuyang opinion, ako dahil man ako nagpapalinig. Pag may tuminaw, siyempre, kwarta bagayan, di ako on mo. Pero bako na gustong sabihin na tinawanan kanin pang gasolina o tinawanan ka po tabi kung ano, nayaon ka na dyan. Na ika na po tabi ang magiging spokesperson kan sarong politiko. Taday ka naman tutubudan kan tao because kaapil ka kan sa ibong lalado. Kung may sala dyan, dahil mo man siyempre tataranta, ika kaapil ka, ika na ang spokesperson, bako ka naman media. Paano ka naging taga-media na yaong ka dyan, spokesperson ka na kan sarong opisyal, kan sarong politician. Di ba? Kaya duman sa satuya na mga pag-iriba, mga katugangan ta sa hanap buhay, ta ini po tabi sa tuyang hanap buhay, ganito lang kasimple yung dapat na tandaan nindo pagbako eleksyon, kita man sanaan, kita man sanaan nagtuturuparan, kita man sana po tabian, nag-uurulay dyan sa luwas, day po kita mangratak ng kapwata. Kapwata. Panduwa na sa tuyang kahagadan po na siyempre, maski ako man, aminado ako na may mga pigsusuportaran man kita because may mga utang na buot man kita sa mga taong yan.
aminado ako na may pigsusuportaran man kita. Pero bako na gustong sabihin na pati dyan sa imong Facebook, pati po tabi digdi sa radyo, kung taga-radyo ka, announcer ka, na iyon na lang po tabi ang pagpapara umawon mo. Sala po. Sabi nga ni po, maski kaapil mo yan kung may sala, dapat na pagirumdumon mo siya sa paagikan sa imong trabaho, kakita digdi, po tabi, di kita namimersonal. Alimbawa, sarong official kan gobyerno, ang sarong official kan gobyerno is subject for criticism yan. Iyan government property, kung nabo mong maging official kan gobyerno, kung nabo mong mabatikos po, di magkuhan ka. Arog kan OCD. Kung nabo mong mabatikos, di ka po tabi maglawag sa gobyerno, di ka public property, pero may hangganan naman yan. May hangganan yan. Duman ka lang sa iyang sala or tama na pinagigibo. So sa iyang trabaho, tabi, tapag ikaw opisyal sa kang gobyerno, may sala ka, makakapiktar ka po tabi sa tao. Di ba? Pero dahil mo siya pwede na i-condemn bilang sarong broadcaster po, dahil kita ning karapatan, dahil kita ning diretsos na kondinaron po tabi siya personally. Halimbawa si congressman nagparadi din siya, duman lang po tabi, duman lang ang issue ta kasi ang tao kaipuan po na aramon kan tao because igwa kita nin obligasyon sisay pa bilang port state, sisay pa po tabi ang magmamakulog sa gobyerno, sisay po tabi ang magiging neutralizer kan gobyerno asin kan tao, kita baga igwa kitang sinumpaan na sinumpaan po tabi na kita po ang magtatao nin tamang info sa tao. Duman naman sa mga politiko, once na kamo po nabatikos may nagluwas na bareta, dahil kang magkadarakit. Huwag po magiging balat sibuyas. Why? Kasi kung abo nindong mabatikos nga ni po, dahil kang maglawag sa gobyerno, diyan lang kamo sa pribado. Ano man labot mi sa indo, alimbawa negosyante ka mo, dahil man kamo nakikiaram sa gobyerno, labot mi man sa indo. Pero kung negosyante ka, nagkontrata ka sa gobyerno, may pakiaram kami. Because kwarta yan kan tao. Diba? Alimbawa, project na sinaputi nindo, government project, sinaputi nindo, private ka mo, contractor, makikiaram kami talaga. Kwarta yan kan tao, bakit man ang kwarta ni BBM? Ini po, bilang pangapodan sa satuya na mga pag-iriba, tangani po na igalang kita bilang media, gibuhon ta po ang satuyang obligasyon bilang media. Di kita matakot na kaso, puro kita kaso. Basta tama lang yung satuyang ginigibo, inihatod tayong tama para sa tao na igwa po nin karapatan yung taong makaaram, day ka po dapat matakot. Arog baga kay ni kay Miss Rice Barcia, may statement man sabi kan statement po ni Congressman Saldico. Ini po, sabi ko sendo, babalikan ko, taynian sa tuyang tema ngon yan. In-interview si Mayor Crisel Lagman Luistro, aki yan ni Congressman Ed Silagman na nagadana. Ang sabi po ni Mayor, ako ni sinir ko sa Facebook ko, because kay puan maraman talaga kan tao. Ang sabi ni Mayor Crisel Lagman Luistro, inaaligaran po si Congressman Saldico na dati po na pamayo or chairman kan Committee on Appropriations na dinibit na po so mga project na supposed to be para sa tabako, malilipot, malinaw, 1.2 billion pesos.
dinivert na po digdi sa project sa Santo Domingo tapos sa Bakakay na kung saan project na po kan ano yan kan pasiring da dyan sa beach resort kan tugang na si Christopher ko. Sa totoo lang po kita sa totoo lang may nahiling man naganakong project dyan iyan bagang so kung di ka mo nakaabot pa so mga taga dyan dahil hindi dumauti ka nyan dahil hindi maitsaran nag-agi dyan. Pag nagpapasira ko sa Rapo-Rapo by landman or bangka, dahil man kaming sa diring bangka po para Rapo-Rapo, diyan ka maagi, magayunan malagad, tamay tinampo sa gilid, may tinampo sa taas. Tapos, igwa duman ki beach resort sa may alimsog talaga. May alimsog, ano yan, Salvasyon, Buhatan, alimsog. Ayan ang surunodan. Tapos, ano yan na ako? Mataas, barangay Mataas, yan ka. Misibis. Tapos Kagbulakaw, Kawayan, Kagraray, Kawayan. Tapos Pigkubuhan, Namanday. Diyan yan. Bakakay, Rapo-Rapo sa Ibong. Sudig di po sa kuan. Subulod Pigparabaratak. Tapos po tabi so pagilid piggagribuhan pigparariprapan po sige nga iso tupag pigparariprapan magayuno naman talaga so tinampo kun ilingon po tabi niya to magayon ta may mga residente talaga diyan na kun makusog ang dagat day ka na kaipuhan po na magsakripisyo magtukad sa bulod tanganing makasakay sa naduman sa tuktok taday ka man makaagi sa dagat na makusogon malakaw ka diyan sa pangpang. Magayunon talaga. Pwede kang magmotor, pwede kang mag-auto. Yung problema doon ba ang punto digdi na dapat aramon kung ining pundong ini saan man nagadhali. Sabi ni Mayor Crisel Lagban Luistro, dinibert da nasa kwa na sana yan. Ngunyan, ano ang gibuhon mo bilang media? Halimbawa ako sa media, Mayor Crisel Lagman Luistro is mayor. Sa broadcast code, dahil man akong nahihiling na maraot na mag-interview ko sa mayor, ta iyan, resource person iyan niya mo, source kan bareta. Alangan man mag-interview kami nin, ano yan, nin multo, ginibo sa naman duman ni Miss Reds Barcia yung sa yung obligasyon bilang reporter, bilang writer. In-interview po, tabi. I think nagpuon ini, digdi sa mga interview man talaga. Tapos nagluwas po si Mayor Crisel Lagban Luistro. Iyon na yan. Maharang so sayang tinaram, inakusaran po tabi si Congressman Saldico, tapos si Hil Bungalon. Si Hil Bungalon, tabi, Congressman Hil Bungalon ka na ko Bicol, kalaban po ni Mayor Crisel Lagban dyan sa 1st District. Congressman o representative sa 1st District. Kung ano man ang pinaglabanan nila mapadapit sa politika, baala sinta dyan. Dektang pakyar. Ang punto digdi is it true? Ako naghahapot. Dati ba ako kasuhan man, tanagtaram ka man ngayon air. Is it true? Na igwa talaga kinangyaring diversion kampondo hali sa sarong proyekto, pasiring sa sarong proyekto, which is iyan po tabi, bawal iyan. Kung susumahon mo, iyan po is technical malversation ang kaso. Is it true tabi yan? Iyan na napot ko kay kay Congressman Saldico, kay Congressman Hil Bungalon, totoo po ini, question mark. Kung bako totoo, tabi, magtaram ka mo, na bako totoo, yan sinabi na po tabi, may statement na nahiling na ako sa Facebook, na bako na po tabi totoo, subiit, kung hindi totoo. Sa parte naman po tabi ni Mayor Crisel Lagban Luistro, itinrahan mo na nakataram na, nagnigar na, so ang dapat mong gibuhon po, pwede kang mag-file ng kaso
sa Office of the Ombudsman. Kontradigdi sa duwa kung sa kapag katotoo na kinansil ito so proyekto no nindo sa Police District, kinansil i-denied sa kwarta sa Office of the Ombudsman po tabi, iyan ang proper forum. O bako na magpara taramuyawan padigdi. O tapos so reporter na ginigibo sa laman so sa iyong obligasyon, nagsurat, nagtaram, nadadamay digdi, iyong kakasuhan. Pero kung igwan rin dapat nakasuhan, alimbawa, porsigido si Congressman Saldico na naraot so sa iyang pangaran because of that, igwanin malis, duman, simple man sana o kasuhan mong libel. So, gusto sabihin, pag ikasi ako ang kinasuhan, alimbawa ako ang kinasuhan, pag-abot sa korte, sabi ko, ako nag-interview lang. Parte yan kan sa kuyang freedom. Because, entitled po tabi na maaraman kan tao. Sinda po ang official kan gobyerno. Hindi naman sinda pirmado, official kan gobyerno. Simple man sana kuan ko na ako kasuhan in libel. Mayor Lagman is resource person po. Si Mayor Lagman ba resource person? Duman mo yan ibabarabad yung sa iyang sinabi na may interview kay Mayor Crisel Lagman Ristro kaya nakapagtaram ka. O saan dapat mo niya nakasuhan tabi ang dapat nakasuhan ni libel isabay po tabi si Mayor Crisel Lagman Ristro tayo so nag-akusar. Iso nag-akusar isabay si Mayor Crisel Lagman Ristro, iyan kung kaya nindo si Mayor Crisel Lagman Ristro ang kasuhan. Iyan agyat tayan po tabi, abir daw, kung kakasuhan nindo so reporter, so writer, kayo po isabay nindo si Mayor Crisel Lagman Ristro. Tapos siya so nagtaram. Sa kuya nga ni, dango ganin daw, topic share ko dyan sa Facebook ko. Dango ganin daw sa interview kay Mayor Crisel. Isinir ko lang. Takay puan po makaaram sa tao. Ngunyan, kung talagang gusto nindong magkaso, di kasuan nindo, kasabay mo si Mayor Crisel Lagman Ristro, tayo susos. Paano mo makataram sa reporter ko dahil kinagtaram? Marikon si Dr. Cedric Daip yanta. Si Dr. Cedric Daip, maski ikot na sa langayan hindi ako, maski din nakauron. Ano, Dr. Cedric? Diba? Pero pag-abot sa isyong ini, dapat igwa kang source. Sige. 27 minutes lampas an alas 6 din pagkaaga. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at alikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy
Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngaran niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda ing masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning on your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So Alright, balik na kita digdi sa programa. Igwa na kita nin pira na ini 38 minutos. Ay na si John. Saya si John. Tama ka unid yun, pandesal. Darwin. Alat ko na hata ngani na kuan. Ali, bugtak tanong na inidigdi. Sige. Anyway. Pagkaaga no, pandesal na lang. Tipid. Masakitan panahon ngon yan eh. Masakitan panahon. Anyway, so balik na ko digdi sa programa po tabi. Gawa na kita nin pira na ini 39 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Kalat ko na ta pasadahan ta. Porbil kaya din iba pang mga bareta no, yung patanid na naman kang Comelec. Comelec. Alat yan. Takwaon ta na muna mga report digdi sa kansatuyang mga pag-iriba. Kayo duman sa Metro Manila, no? Alat. Okay. Okay. Yan. Konta na po tabi ang report. Yaon dyan si kabahaging Nestor Kagitla sa
Metro Manila, paglalakbay sa bahagi ng Marinduque Circumferential Road, pinaiksi ng DPWH. DWGO Live Report. Nestor, good morning. Please come in. Ni DPW's Marinduque District Engineer Richard Emanuela Ragarahio kay DPWH Region 4B Gerald Pakanan Seso III, pinaiksi na ang oras ng paglalakbay sa bahagi ng Marinduque Circumferential Road sa Barangay Timbo. Pinaikli na ng 20 minuto hanggang alat ko na naputol. Nagkakuha sa tuyang cellphone Di bale. Alat ko na konta ko na inigiraray. Okay. Take 2. Okay. Go ahead. Ayon sa ulat na ibinahagi ni DPW's Marinduque District Engineer Richard Emanuela Ragarahio kay DPWH Region 4B Gerald Pakanan Seso III, pinaiksi na ang oras ng paglalakbay sa bahagi ng Marinduque Circumferential Road sa Barangay Timbo. Pinaikli na ng 20 minuto hanggang 30 minuto mula sa nakaraang 1 oras na paglalakbay sa pagtatapos ng road widening project ng DPWH Marinduque District Engineering Office sa bayan ng Buena Vista, Marinduque, na nagpapakita ng pangako kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpapabuti ng infrastruktura sa bansa. Ayon kay DPWH Mimaropa Regional Director Gerald Pakanan Seso III, kasama sa proyekto ang pagkongkreto ng 1,004 linear meter 6.70 meter na lapad ng kalsada na may 2.00 meter konkreto sa magkabilang panig. Sinabi sa ulat, kasama rin dito ang pagtatayo ng isang 486.85 linear meter na line canal, pag-install ng 32 linear meter RCPC na may 0.60 meter diameter at 12 linear meter RCPC na may 0.90 diameter, pati na ang 14.00 cubic meter ng stone masonry at 283.00 cubic meter ng konkretong slope protection. Ang bagong pinalawak na kalsada ay sinasabing makikinabang sa komunidad sa pamamagitan ng pagpapabuti ng daloy ng trapiko, pagtiyak ng nakadalian ng paglalakbay at pagpapasigla ng lokal na ekonomiya sa lugar. Mula sa DPWH Central Office, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa Armang Panig ng Mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, clap, clap.
yaon pa si Mara Rodriguez. DWGO Live Report. Kapangalan ng sitserya at cellphone model nakatanggap din ng confidential fund ni VP Sara Duterte ayon sa isang kongresista. Mar, please come in. Ayaw na naman. Alright. Ayaw eh. Di bale. Okay. Alright. So, hindi pumapasok. Alin ang tanang na ta? Paano ka? Di naglaog. Anyway, so, duro-diretso na ako digdi. Une, ang sabi kan COMELEC, so mga kandidato daan na, ano ba yun? Ining mga kandidato na makikisaw-saw sa pagtatunan na ayuda, kakasuhan. Kaya lang, ang problema ngunyan, na pamansakop kan COMELEC. Tayo igwa baganin premiera case, ora pa man premature campaigning. Ngunyan po, dahil tanig di na sumanga ano yan, sumanga programa kan DSWD tupad Al Horford has been so tupad kung ano-ano pa po tabi mga politiko bagaan nagdailing din do sa Facebook, mga politiko mga politiko po ang nagdidiskarte tabi sa kabagakaan. Baka mga politiko po ang nagdidiskarte. So mga kaapil sa barangay kan mga politiko, iyon po tabi ang nagdidiskarte. Paano? Di ba? Paano? Nakakalusot pa po nata. Day pa po panahon kan eleksyon. Day pa panahon kan eleksyon. Lusot-lusot na. Di ba? Siyempre, pag election period na, day naman talaga yan. Pag election period niya, day na. Pero ngunyan, kuha na sinda, step 1 na. Bata ngunyan, kasuhapon nga ni ilinga. Kasuhapon dyan sa daraga, nangangampanya na so grupo ni Lalbaldo. Ngaranan ko na. Duman sa barangay may. Siyempre, na ibang po tabi talaga pwedeng dalikan COMELEC nata. Aspirant pa man sa nangyasinda Sinda ngaya at aspirant pa man sana, hindi pa man. Saka. Iyon na bagayan ang tinataram tadigdi. Saka. Di ba? Iyon ang pinagtataram ta Iyo. Iyon na ang tinataram ta po tabi digdi. Na garumay diferensya talaga. May garumay diferensya. Igwa kita nin problema talaga ha. Kaya lang siyempre nakakalamang. Kaya lang ang problema sumanga kwan dahil man dahil man baga irak man kan mga nagkakadararahan
nagkakadararahan po tabi yung mga kwanta, yung ibang mga kulang sa budget na mga kandidato eh. Yung kulang sa budget po ng mga kandidato, nagkakadararahan. Ganyan. Di ba? Nagkakadararahan po tabi isindangon yan. So kulang ang mga budget. Kay Rakman. Grabe. Kasudma, kuha na, kumbaga, paguna ko, campaign period na eh. Iyo? Paguna ako, campaign period na kasudma. Alat nga na ta, may karoon na kita. Dala isa na. Okay. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in the soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk Alright, so sige ha. Iyo po, nakalamangon man so iba eh. Nakakalamangon man. Sabi nga ni po tabi, pirmi na sa nga mo, gusto na sa nga, puro lamang. Sa kabagasan, puro lamang eh. Kaya ang nangyayari po, ngunyan, dahil natatawa na nin pagkakataon sa ibang kuan, ito nakakalamang na nga ni pirmi. Pait-pait baga ang karampanyahan. Diba? Pait-pait po ang karampanyahan ngunyan. Alat ko natataman sa sigyan. Mapagalo nining kuan na ini. Pait-pait ang karampanyahan ang ngunyan. Sige. Anyway, at least sabi ko nga ni Sendo, siguro dapat na kuan, dapat na hero ko ta na Comelec. Kaya lang siyempre paano man humiro ang Comelec na dahil man niya kami ngunyan ki. Dahil man niya kami ki. Sige na dyan na. Sige. Sige. Yan. Simbag ko nga so chat sa ko. Importante. Iyo. Sa bagay, yung ibang mga kampo-kampo politiko, igo na nga na iki-politikong naghibibi. Mandati man niya kung malnores nga ka ito eh. Naghihibi, fake. Pigpara urulukan lamang. Ay, naikuan mo kung talagang, halimbawa, mayamanon ka, tumindog ka as talagang mayamanon ka. Teka na magparahibi-hibi dyan, ramang kimaginibo ka. Paano man magtubod sa ibang tao ka? Iyo? Paano man magtubod sa ibang tao kaya na malnuris? Malnuris ka siguro, taday ka nagkakakaon. Day mo na, ano ba yun? Day na, ibaga. Iyo? 'Di ba? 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 '
naging kuwan ka lang eh. Ano ba yun? Naging ano ba? Ha? Paano man sabihin mo, baka dahil ka nagkakaon ta, abo mo nang mabawasan so sa imong limpak-limpak na kwarta. Kaya naging malnourished. Sisi mo nang patubo doon kan, kalukuhan man na. Tapos nagibihibi sa camera. Pipararulukan lamang. Paibibi ka nga sa camera. Dahil ka man kay kamugtakan sus Maria Josep. Ha? Di ba ka? Marikon igwa lamang ki. Sabi nga ni Potabi, uy ngaya, kumita na yan noy. Kumita na yan. Saka. Benang yakan noy ta, kumita na yan. Benang yakan. Pagpara-irit niya ka na. Dahil. Araman niya kan tao kung sisay ka eh. Diba? Di sige. So, kuwan ko dyan, ano? Kuwan ko dyan, ako Bicol, ano? Sibot-sibot naman, so, siyempre, aram nindo, kaipuhan man talaga na mangampanyang maray because kung nagluya ka duman sa survey, kaipuhan mo, anoan nangyari. Anapon mo. Yung rason. Kasi, sa totoo lang bagatabi, ako Bicol, dakulaon man talaga rin tabang. Dahil man kita pwedeng magnigar kaan. Dahil man kita pwedeng magnigar kaan. So, aki ko nga ni na tabangan man po. Diba? Takong bako man sinda, maniugot na isabay duman so aki ko. Dahil man nakakuaki 10,000 na cash assistance. Pandagdag ba duman? 50,000 so tuition kan 50,000 sobra. Saka. Nabawasan ng 10,000, di 40,000 na sana. Saka. Iyan baga po, pasalamatan ta. Siyempre, nakatabang baga. Nakatabang man. Bako man lang kita duman sa kuan, sa negatibong aspeto dapat maghiling. So, mga positive na kuan na kaipuhan na ako unta man, nakatabang man talaga. Iyo man sana talaga ini so party list pagadigdi sa tuya na dakul man talagang natabang. Di ba? Sa mga financial assistance na kuan, dapo sa mga bulong, dakulon man talaga natabang. Dahil man kita pwede dyan na magnigar. Kung mataram kita po na ano yan, ay nangyakanta, sala po, kita ka na nagpipik news. Ilos baga sa tuya yun ang ebidensya. O nang yaso tinrabangan mi, sayang ka, bako ika nagsabing utikon. Bako ika so nagsabing utikon. Tapi natunayan, hindi na igwa eh. Naigwa man talaga. Okay? So, maging fair kita digdi. Maging patas kita digdi. Maging patas kita digdi. Sa mga staff kan ako Bicol, di ang sasabihin ko sa Indo po tabi, good luck na lang ngunyan na 2025. Igusan po tabi an higusan an kampanya. Higusan ang kampanya. Good luck po. Lege. Good luck na sana sa Indo ga boss. Maski sa ano man sisay man ng mga politiko. Good luck. O kami dahil man kimi tatabang sa Indo kaan. O tamboto mi saro man sana. Alimbawa ako. Kung sisay man na iboboto ko po tabi, sakuya na sana. Diba? Nasakuya na sana yan. Saro man sana akong boto. Pero siyempre, kung sila ibobotoon mo, counted iyan. O tapapasiguruhon ko man na. So sa kuyang balota, dahil ano ba yan? Dahil babasura kan machine. Sisiguruhon ko manoy. Igi maparam na ako ligdi.